Deden nasıl? İyi iyi çok şükür. Uyandı mı? Yok doktor sakinleştirici verdi. Uyumaya devam edecek. Ama merak etmeyin iyi. Tabii siz beni dinlemeyip buralarda sabahladınız böyle. Nasıl gideyim oğlum? O benim can yoldaşım. Sen torununa güvenmeyin yani. Ondan değil. Canını eline emanet ettim ama... ...böyle yanında olmayınca... içime sığmıyor. Aa, Zümrüt teyze, hayırdır? Yoksa siz de Mithat'ı mı duyup geldiniz? Yok dedem rahatsızlandı da akşam onun için geldik. Geçmiş olsun. Mithat'a ne oldu ki? Hiç sormayın. Meleğin oğlu. Bıçakladı. Yapma ya. Ya, Seyit Ali amcalar da geldi şimdi. Ben bir gidip bakayım. Nasıl olmuş? Ne ara olmuş? Parkta karşılaşmışlar. Gene yaktın yıktın ortalığı. Melek ki. Şu halimize bak. Gelir gelmez huzurumuz bozuldu. Allah korusun ya Mithat sahi olursa? Seyit'in amca. Amca geçmiş olsun. Sağ ol oğlum, sağ ol. İçeridekilerle konuştum. Ameliyat devam ediyormuş. Mithat abi emin ellerde tamam mı? İçiniz rahat olsun. Sağ ol. Mithat'tan sık sık haber alırız değil mi? Veririm teyzeciğim veririm. Dedem de toparlayacak inşallah. Cumali'ye bir şey mi oldu? Tansiyonu fırladı yine malum. Kalbi de var. Fenalaşınca buraya getirdik. Cumali. İyi mi şimdi? İyi Nefise teyze iyi. Biraz fazla sinirlenmiş bugün. Ben yine Mithat'tan haber veririm olur mu? Geçmiş olsun. Ben babama bakayım hala. Dur oğlum dur. O yarenini görmeden rahat edemez. Neyini merak ediyse. Bir dünya laf etti adam. Hiçbir şey söylemedi. Tabii insan ne ediyse kendine ediyor. Kızım senin ağzın ayarı niye hiç tutmuyor? Onlar birbirlerine kızar, küser. Yeri gelir senelerce konuşmazlar. Ama gene de birbirlerinden ayrılamazlar. Bilmeyin sanki. Ay. Başak sen miydin? Kimden saklanıyorsun? Babamdan. Ya şimdi zaten yüreği ağzındadır. İyice yüreği hoplamıştır. Bir de beni görüp sinirlenmesin. Ah be kuzum. Başak Mithat nasıl? Ben de sana ona haber vermeye geliyordum. Durumu iyiymiş. Karın boşluğuna denk gelmiş. Sana şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Başak görebilir miyim? Bir gözlerini göreyim. Bir eline dokunayım. Bana yeter. Nasıl olacak ki? Herkes ameliyathanenin önünde bekliyor. Mithat ayılma odasında. Birazdan yukarı çıkarırlar. Tamam. Tamam işte. Ya 2 dakikacık Başak. Gözümle görmeden rahat edemeyeceğim. Tamam, ben bir yolunu bulacağım. Ama bak yakalanırsak ikimiz de yanarız.
Seyit Ali. Cuma'nın nasıl? Ey, çok şükür. Uyuyor geceden beri. Müsaade varsa bir yüzünü görüm ha. Gel Seyit Ali amca. Ah be Cumalı. Ah benim kardeşim. Ah benim lafım. Yıllar sonra ilk defa soframa oturduğumda biz bunları mı yaşayacaktık? Bileyim mi? Seni eşikte gördüğümde çocuk gibi ağlayacağım. Ama yaşımdan utanıp durdum. Yıllar sonra yediğimiz bir şeye benzeyecekti. Ama olmadı. Yine her tarafa ateşe verdiler. Ama bütün bunlar Celal'ini söndürmeye yetmemiş be Cumali. En büyük bereyi de kendine vurdun. Hey kardeşim, hey. Sen bilmeyemin ki sana bir şey olursa ben yarım kalırım. Dünyaya gözümü ilk açtığımda senin peşine yatırıklar beni. Bak, öte tarafa gittim geldim. Gözümü açtım ve başımda bir sen varsın. Şükür. Ben kendimi senden bildim. El kadarkenden beri ekmeğimizi bölüştük. Acımızı, kederimizi beraber hafiflettik. Bizim doğrumuz da biriydi, yolumuz da. O nalet güne kadar senden ayrı bir günüm geçmedi. Ama o 20 yıl var ya, o 20 yıl her günü ayrı bir azap oldu. Gönlüm yoruldu acıdan. Takatim kalmadı ayrılığa. Serde yarenlik var ya, Mahmud'un müjdesine kapıldım. Eşiğinden adım attım. Ayaklarım kırılaydı da gelmez olaydım. Yüreğime vurduğum kilidi açmaz olaydım. Lafın özü, bu hainliği bana etmeyeceydin Seyit Ali. Cumalı, sen sanır mısın? Her şeyden haberim vardı benim. Sanır mısın o sofralar ona kuruldu? Ben de sen gibi şaşırdım kaldım hırsımdan.
öfkelendim. Yüreğime soktuğun hançeri çevirip durma Seyid Ali. Sen gerekeni yapmadan benim sadici sözüm yok.